Mi gente, Toyota Corolla, este vehículo nos visita en condición de no arrancar. Estamos aquí en diagnóstico, revisamos todo lo básico y el vehículo, lo único que está tardando en aparecer en este auto sin generar ningún código es la chispa. Entonces ya tenemos nuestro osciloscopio conectado a los dos sensores de leva y nos conectamos aquí en el sensor de cigüeñal directamente a la computadora para corroborar que no hay un problema con la cablería del sensor de cigüeñal. Y aquí tenemos la señal que nos generó al momento de dar crank. Entonces efectivamente, según esta imagen que estamos viendo aquí, la podemos comparar con esta, que sería la línea correcta de tiempo según los sensores de leva y crank. Entonces podemos detectar claramente que este vehículo está fuera de tiempo, señores. Entonces tenemos un diagnóstico previo aquí del auto. Vamos a llamar al cliente ahora para informarle de su caso con este Toyota Corolla. Vamos a ver si logramos arrancar este vehículo aquí.